Ntawm no no ces kuv yuav los qhia peb kas siv tus Fitball na yom. Ces ua ntej no no ces peb pais teeb qhaj ua ntej na yom. Kas pais muab tus Fitball no ces koj qhab mus rau saum no na yom. Koj qhab mus pub no yom. Ces yog tias koj tsis tau siv dua ces nws yuav tsis nyob no. Ces koj mus rau qhov phawm object no na yom, add object no na yom, koj qhab rau qhov thib ib no na. Pub, ces koj yuav saib los rau sab hauv qab no. Ces nws yog tus thawj thawj no yom, Fitball, Fibonacci retracement yom. Koj qhab pais pub, ces nws yuav deeb tuaj no yom, ces thib no koj los vam na yom, koj vam coj los rau hais, pub no. Yog tias koj tsis tau teeb qhaj ces koj tus Fitball nws yuav tsis pom zoo li no. Ces kas vib thi teeb qhaj yom, thaum koj pais muab los koj vam tas no ces koj mus nias rau na, koj nias rau tus Fitball ntev ntev, ces nws deeb tuaj ces koj los nias rau qhov property no yom, xab xom npas no yom. Pub, koj los txog no ces koj swb los na, ces kas koj mus teeb qhaj ces koj qhab mus rau no, koj mus rau no na yom. Pub, ces no yog cov qhaj kuv muab teeb tas los. Ces yog tias koj tsis tau teeb no ces koj mus, koj muab capture los koj muab yut video cia no yom, es koj qhab pais tom koj lub MT5 ces koj pais muab tus Fitball koj los tso qhaj kom zoo yam no tag nrho na. Koj sab no no ces nws muaj lej os, yog koj tsis tau teeb no yom, ces koj muab sab no lwm kom tag nrho ces koj mam los teeb qhaj raws ib yam qhab tos no. Ces yog tias nws tsis txaus no los koj taus qhov phawm na yom, phawm no ces koj mam sau toj hauv qab no ntxiv na. Ces cov lej tag nrho ces muaj li no xwb yom. Ces koj teeb tag no ces koj taus mais tic saum no yom. Thaum tas no ces koj tsuas yog thim rov qab xwb na, ces koj yuav laib tus Fitball no. Ces peb mus saib rau vib thi kas siv tus Fitball no yom. Ok, no ces kuv yuav los qhia peb siv tus Fitball na yom. Fitball no kas vam cum qhab order na yom. Kas peb yuav siv Fitball no no ces peb yuav tsum nkag siab khoov xab khoom tab laj na. Ces kom laj ni graph cees no no ces nws yuav muaj zoo no yom, tab sis yog tias kom laj ni peb siv rau cov nws pes no na yom, ces peb yuav pom tau xav ces no hais tias cum twg pes hais cum twg pes los na yom. Ces kas peb siv no ces zoo li no na yom. Tus Fitball no no ces peb yuav vam caj los mus rau hais na. Ces xuam no yom, xuam no peb xav kej tias nws tab laj leb los li no yom, los li no, nws nce pais li no. Ces los ces koj saib xuam no nws ntev zog los, xuam ntawm no na yom, ok, xuam ntawm no nws los tshab zog, ces xuam no nws kais pes cum qev tshaj plaws na yom, pes los. Ces xuam ntawm no nyob rau cum no no ces peb tsis nap li os, vim rau qhov tias nws pes kas sideways xwb. Xuam peb yuav nap na yom, peb yuav nap peb yuav laij pes hais los no ces peb xav kej na yom, nws los tshab lub thab lub cum no na yom, pes BOS. Ces cum no pes cum siab los, cum saum no na, cum saum no pes hais los, cum no pes hais, ok. Ces cum no yuav kais pes los thas thi na. Ces kas peb siv Fitball ces peb yuav vam caj los no pes rau hais, ok. Ces peb saib tus yaj kas vam yom. Yog hais tias koj siv tus no ces nws yuav zoo no yom, koj vam caj los no yom, pes rau hais pub. Koj vam li no no ces koj yuav tau xuam qhab order nyob rau qhov no na. Xuam no na yom, cum no koj yuav laib order buy nyob rau ob xuam no. Koj yuav laib order buy nyob rau cum no thiab cum no na. Ces cum no cum thib ib yom, cum no cum thib ob. Ces yog tias kom laj ni zoo no yom, peb los qhaub saib rau cov theej thias ceev na yom. Pub ne, theej thias ceev no mas peb yuav pom li no. Tab sis yog tias koj vam raws cov theej thias no no ces koj tus Fitball na yom, koj yuav tau tso rau pais xaib os. Cov xaib thias na yom, koj yuav tau tso rau xaib thias uas nws yog xaib thias los na. Zoo yam cum ntawm no na yom, cum ntawm no pes los. Koj vam no ces koj tso txoj xeb ntxiv xiav hauv qab no kom nws ncaj kiag ib yam tus txoj xaib thias kawg nkaus no yom. Thib no ces koj mam vam saum no na, koj mam swb qhov no pais kom txij saum no yom. Koj vam pais kom txoj xeb xiav no yom, txij kiag qhov siab tshaj plaws saum no. Ces cum koj laib qhab order yog cum no, yog cum no thiab cum no. Thawj thawj ces nws yuav los txog xuam no ntej na. Xuam no no ces nws tej chim ces tab laj nws los tsis txog xuam thib ob thiab, nws los tsoo pub no ces nce los. Ho tej chim no ces nws nce me ntsis yom, nws tsoo tus xuam thib ib no nce me ntsis ces rov qab los. Nws los ces yog tias tsis dhau xuam no no ces nws nce ces nce tiag tiag los. Koj saib kom laj ni kav cees tam sim no yom, nws twb los tsoo pub no ne. Pais xaib xwb, yog tias koj siv tus Fitball no koj txawj tis na yom, pub no ces nce. Koj saib thawj thawj ua ntej no yom, theej liab liab Ob theej liab liab ua ntej no nws los tsoo pwb nws twb nce mus txog puag saum no ne. Yog tias koj tawm order buy nyob rau no no ces nws nce txog saum no yom, yog koj piv ces koj laib kam nprais no thiab, ces nws mam rov qab nqes los, nws mam nqes los ham xuas thib ob, ces nws mam nce pais txog no. Yog koj tawm order no ces koj laib kam nprais zoo os. Peb los saib seb nce pes tsawg cum na yom. Qhov no twb nce 1500 tas cum lawm ne yom. Yog tias koj tawm order nyob rau xuas no tuaj yom, ces nws nce no ces koj laib kam nprais zoo nkauj li os. Ces kam nprais ntau tsawg los koj nyob daim khuam xiaj koj hab npais yom. Ces tus Fibo ces nws siv no xwb. Yog tias koj tsis xav thwm nyas puag saum no na yom, ces koj kuj kev xab xab li no xwb los laib, vim rau qhov tias tus Fibo no ces nws yuav tsis confirm rau koj tias kav los tsoo ces yuav tsum nce pais siab siab no yom. Nws muaj tsawg tsawg cum uas nws thiaj li kav tua nce siab siab xwb. Xuas ntau lawm ces nws nce me ntsis no ces nws kuj ua cas los ham order dua. Ces kas siv tus Fibo ces nws vam li no na. Ho nyob rau cov time frame zoo li no ne, yog koj siv time frame loj no ces nws yuav khov dua na, koj cov order yuav qab qab tias nws yog ib zone thiab ua nws kheem heev dua. Ho yog tias koj siv cov time frame loj no no ces koj tau siv sij hawm tos ntev. Ho yog tias koj xav trade npam sai sai ne yom, ces koj saib rau time frame, kuv neb nam peb trade siv tus no no ces peb siv time frame 5 nas this 15 30 no ces nws yuav ok dua na. Vim rau qhov tias koj mus siv rau 1 nas this no ces nws xiaj heev os. Vim rau qhov tias nws yuav kav tua tiag tiag no ces yuav tsum yog cov time frame loj no nws yuav tsum confirm zoo zoo nws thiaj kav tua laib tiag tiag thiab na yom. Ces kuv neb nam tias peb siv no ces peb mus siv time frame me tshaj plaws yog 5 nas this, kav 5 nas this no nce tuaj na yom. Ces koj kos lab nis tias koj yuav li ne yom, nws zoo li no koj yuav vam li cas no na yom. Tus Fibo ces kev xab xwb yom, kuv hais na kev xab xwb na. Ces koj saib yom, kav li no ces koj xam maj siv laib li no. Kos lab nis tias koj pom cum zoo li no na yom, koj yuav siv li cas no na yom. Ok, peb los saib ok na yom. Zoo li no yom, koj saib, cum no pes los ne, nws nqes saum no los, ces nws nce pais saum no. Thaum nws nce pais saum no yom, ces nws nce tsis tau toj lawm, nws twb nyoj tua los txog no lawm, kos lab nis txog no ces koj yeej paub hais tias ok, cum no pes, cum no na yom, cum no pes cum siab tshaj lawm, ho cum no yog cum qe tshaj lawm. Ces kuv yuav vam Fibo, kuv yuav vam Fibo tos lib buy thaum nws nqes los tsoo ces kuv yuav lib buy no na. Kos lab nis koj vib khob li no tus Fibo no na yom. Ok, ces koj saib cum no, cum no peb yuav vam caj no pais ham cum saum no yom, ces seb peb yuav laib order buy nyob rau xuas twg no na yom. Ok, kod khaub pwb, low nyob hauv no, high nyob rau saum no, ok, high no, low no. Ne, order buy koj yuav laib rau qhov twg? Xuas thib ob, xuas thib ib, kos lab nis koj buy xuas thib ib es nws los tshab lawm ces koj kuj ua cas xiam. Ces kas peb trade no ces peb yuav tsum npau li ham thiab na. Koj yuav tsum npau li ham zoo zoo thiab, kos lab nis tias koj khaub xuas thib ib no nws phaj ces koj tseem muaj ua kaj tau xuas thib ob no. Ho yog tias koj tsis maj cai hais tias yuav trade xuas ib xuas ob no na yom, ces koj yuav tsum tau tos na, koj tau tos kom cov cuam kuaj cov theej thias nws zoo li no na yom. Nws yuav kav tua no mas npaa qhaab na yom, npaa qhaab ces koj xav kej na, nws yuav muaj cov theej thias zoo li no na. Koj saib theej no na yom, nws raug das rov qab nce mus puag saum no kiag, ces txhais tau tias muaj heev xwb qhaub los lawm, ces nws mam li xab xoom cum no na, nws mam xab xoom cov theej thias no ces thiaj li das las khas khwb pais tau lawm no na. Ces kos lab nis koj yuav khaub trade yom, koj yuav tau xav kej thiab. Ho yog tias koj yeej maj cai hais tias ok, koj yeej xwm xam koj nkag siab maj cai lawm no ces koj xam maj lib xuas thib ib xuas thib ob no ok lawm na yom. Koj lub phoj yog tias koj qhov thwm ntau no ces koj lib kod txhob kod order ntau ntau ib cum no na. Koj kod me ntsis xwb, yog tias nws nce tiag tiag koj mam li phawb order ntxiv los tsis ua cas, tab sis mas koj txhob thwm nyaus na, koj txhob thwm nyaus nyaus, yog tias cum nws tsis nce tiag tiag ces nws nce me ntsis ces nws rov qab los os. Koj saib zoo yam no yom, yog tias koj tawm no koj thwm deb deb no ces koj saib nws mus me ntsis, nws mus me ntsis ces nws twb rov qab los ne. Koj saib cum no nws twb los ti ntua koj order no, ces nws mam rov qab nce mus na. Ces nws nce mus ti qhov no ces nws rov qab los na yom. Ces tus Fibo ces peb txhob thwm deb deb na yom, thwm heev kawg yog 100 tawm cum 200 tawm cum ces yog laib kam nprais ces peb pim los laib na yom. Ces xuas no peb tau order, peb tau order nyob rau cum no. Ces yog tias peb yuav vib khob cum toj pais ne, ok, cum toj pais ces peb los saib ne yom, zoo yam Zoo ib yam xuas ntawm no yom, peb siv tsis laib lawm vim rau qhov tias, vim li cas? Vim rau qhov peb xeem kej no na, peb xeem kej hais tias no twb yog cus low thib ib yom, low thib ib, no twb yog cus high na yom, cus siab tshaj lawm, cus siab tshaj lawm. Xuas no thiab xuas no peb siv tsis laib lawm vim li cas? Vim rau qhov tias ib, nws twb nce mus tsis tag lub xuas no ne, nws nce tsis tau mus tag lub xuas no mam nqes na. Ok, nws lib tsis tau nce ces xuas no nws yuav siv tsis laib tus Fibo. Yog koj siv ne yom, thaum koj siv tis caj no pes rau saum no koj saib nws los tag lub hauv no luaj, ces koj phaj no. Ces yog koj tsis paub siv, koj lib nco cov swing low swing high zoo li no na ces muaj ua kaj na, muaj ua kaj uas koj lib phim phaj na yom, no na yom. Cus no twb yog cus siab tshaj, cus no cus siab tshaj, qe tshaj lawm. Yog tias nws los tsis tag lub ces txhob lib. Ho kom laib nws zoo ib yam cus no na yom, cus no thiab cus no ne, koj saib nws twb lib tshab xuas no ne. Xuas no los nws xuas low no mas tsis ua cas, xuas low no yom, ces taj laj nws lib li no na yom. Ces koj saib cov xuas yog koj nkag siab tis ces laib na. Ces kom laib nws tias yog peb yuav tis caj no low no pes rau high saum no ces seb peb laib ua dej qhov twg no na yom. Peb txhob maj, thaum taj laj nws lib los li no xwb na, thaum taj laj nce nws nqes los txog no peb txhob maj na. Kom laib nws tias nws twb los txog li nruab nrab no los, nws los txog pab mas li ib kheeb no na yom, ces koj mam siv tus Fibo mas nws thiaj li yuav confirm tias xuas no puas yog high tiag tiag los yog xuas no yog high tiag tiag no na. Ces kav siv ces koj yuav tsum saib zoo zoo thiab, yog tias koj tis phim ces phim phaj li thiab, thiab koj kuj tsis tau order na yom. Kom laib nws tias yus tsis paub yus tis no mus rau no xwb no na yom. Koj ne koj tis pwb no, koj tis no mus rau no xwb no na. Koj tis no mus rau no ces koj saib, koj tis mus no ces ne taj laj twb tsis tau los txog hauv no ne, ces koj tsum tos kom nws lib los txog pab mas li ib nrab no na yom, ces koj mam li vam tus Fibo ces koj mam saib tias cus siab tshaj yog tus twg, qe tshaj tus twg yom, ces koj mam vam li no. Ok, koj vam li no rau no, pwb, ne, ces cus koj laib order cus twg no, cus thib ib, cus thib ob. Npaa qhaab yom, kav siv tus Fibo no npaa qhaab na. Npaa qhaab mas taj laj nyiam lib li no. Npaa qhaab mas taj laj lib los nws poob na yom, tag lub kiag xuas no, nws tag lub xuas no los pwb ti ntua no. Npaa qhaab kuj tsis los txog xuas thib ob thiab, nws cia li los lib xab xoom las khas cus no, ces cia li nce lawm xwb. Tus Fibo ces teb chim koj trade trade koj yuav cawb li no, ces koj npaa qhaab koj ca tos npaa nyob rau xuas no, tab sis mas nws los tsis txog li, ces nws cia li txog nruab nrab kiag no na yom. Nws los txog nruab nrab no ces nws cia li nce lawm no na. Ces tus Fibo no ces nws zoo ntawd na. Ces teb chim koj siv no los nws los txog nruab nrab no los koj kuj txhob maj maj tau order thiab, tos kom nws confirm nce li no ces koj mam tawm. Ces cus no ces koj thwm deb deb tsis laib cus no na yom, koj xav kej nws los tsoo pwb ces nce txog li no ces yog koj txog ib yam pab mas no yom, ces yog koj tsis maj ntsais ces koj pim aus kam nplais ua ntej lawm. Ces tus Fibo no xav maj pab yus siv, yog tias yus tsis paub ib qho technique trade zoo zoo na yom, ces koj siv tus no ces nws xav maj pab yus xav kam nplais lawm zoo heev li os. Ces tseem ceeb ces yog koj txawj siv kom thwm swing low swing high tiag tiag na yom. Ces kom lab nis peb los saib kom lab nis lib sell ne peb yuav lib li cas na yom. Tus Fibo no ces xuam ntau peb tsis lib nab sell na, peb lib rau nab buy ntau xwb. Koj yuav lib rau sell yeej laib yom, koj tis caj high mus rau low xwb. Kom lab nis peb xav kej tias xuam no thiab xuam no peb xav maj siv pes high low laib os. Kom lab nis yom, pwb, ces los rau low. Peb siv li no los yeej laib. Ces peb laib order sell rau ob xuam no, xuam no thiab xuam no. Yog peb lib sell na yom, ces kom lab nis zoo yam no na yom. Kom lab nis zoo yam no ces peb yuav tis caj low no mus rau high. High no ces nws yog high no na, tsis yog no, no no mas nws yog cus tshiab los, cus tshiab lawm na, cus tshiab lawm, cus high, caj low no mus rau high ces yog xuam ntawm no. Ok, ces peb yuav tis caj low no pem rau high pwb. Yus laib order buy side lawm na yom. Tsoo pwb ces dib pab lawm, ces koj laib order buy side na, yog koj trade rau ib tug Fibo no na yom, koj vam kom thwj thwj xwb na. Ho yog koj vam saum no no los yeej laib thiab nkaus. Tab sis mas yog tias koj vam li no ne ces nws yuav los toom pab mas li no na yom. Tiam sis mas yog tias los no nws tsis kheem heev na yom, koj xam maj siv los no tab sis mas koj saib xuas no yog nws lib sideways ces koj a cas phim rau cov no los lawm, vim rau qhov tias nws los ces tej chim koj tis nws tab laj lib tsis zoo nkauj na ces koj siv tus phim npaum no nws tsis laib phom no yog koj tsis txawj xeem kiaj na yom. Vim rau qhov tias nws los ces tej chim zoo no nws los thaj luj ne. Yog koj lib npaim ces koj cas raug laj nyob rau xuas no thiab. Ces cov zoo zoo lib no ces koj xeem kiaj kiag na yom. Thaum nws lib zoo ib yam cov no na yom. Cov no yog tias koj tawm no los koj cas phaj rau cov no thiab, koj cas phim rau qhov no thiab. Tab sis yog tias siv tus phim npaum no ces yus phaj ib ob lwm los yog tias koj kam nprais ib lwm ces koj yeej xam maj laib kam nprais thiab tau thwm los li. Yog tias koj txawj npaum li ham koj lub phom na, koj nis koj tis caj los no mus rau hais no na yom. Ok, koj tis los mus rau hais pwb ne, ces koj yuav laib order, koj yuav laib order yog ob xuas no ne. Ces tias yus trade raws tus phim npaum no ces koj yuav qhaib qhaib tias koj yuav tsis yog koj trade muaj muaj lawm, koj yuav trade qhaib qhaib tias muaj cud khaub order meej yam lawm. Ces txawm koj yuav tsis paub paub lab npaum los koj siv cov no xwb ces koj xam maj laib lawm. Ho yog tias koj tseem paub an theej thiab paub ntau yam ntxiv no ces koj yuav ua maj cai cov cud koj siv tus phim npaum no na. Ces yog nyuam qhuav los trade tsis paub lab npaum trade ces tsis paub technique ces koj siv tus phim npaum no ces nws xam maj pab koj xaab kam nprais. Npaj qhaab yom, npaj qhaab ces kuv yeej tseem siv tus phim npaum no los pab thiab na, vim rau qhov tias tej chim koj vib khob phem ces nws tau tos ntev ntev na yom. Ces yus ho pom tej cud zoo trade ces koj siv tus phim npaum no los vam. Ces koj lab nis zoo yam xuas no na, peb yuav vam li cas na yom. Xuas no no ces peb saib no na yom, los mus rau hais, yog yuav vam caj no na yom. Koj vam caj xuas no los yeej laib, los pem rau hais. Koj vam ib cud qis qis no los yeej laib, los mus rau hais. Ces koj laib order ib cud no, koj saib nws los tsoo pwb no ces nws kuj nce os, tab sis mas xuas no nws los thaj lub me ntsis lawm. Ces yog tias ib yam qhov kuv hais na yom, yog yus tsis maj cai na yom, ces koj tos kom nws xaab laib cov theej thiab zoo yam theej ntsuab ntsuab hauv plawv no na yom. Ces koj tos nws xaab laib no es koj mam li npais rau theej ntsuab toj pais no na. Ces koj nce me ntsis saum no es koj pim laib kam nprais. Koj saib nws los tsoo xum thib ob na yom, cud thib ob no ces nws tsoo pwb xwb ces nws nce li os. Ces nws qhaib qhaib tias nws muaj cud xam khas nyob rau xuas thib ob no heev os. Ces xuas thib ob no yog xuas kheem heev tshaj plaws na tus phim npaum no. Ces koj taus pwb ces nws nce pais pab, nws nce pais ces yog koj cais thwm koj thwm no ces yog tias nws nce ces nws yeej nce tiag tiag thiab os. Koj thwm laib deb heev thiab tus phim npaum no yog tias yus xav kev xab no los koj kev xab los yeej laib yom. Ces koj lab nis hais tias zoo li no ne es yus yuav siv li cas toj no na yom. Ib no ces koj vam caj los qub no lawm, los qub no lawm, koj vam mus rau hais puag saum no los los lawm yog tias koj xav siv cud no na yom. Vim rau qhov tias nws tseem tsis tau xiam khoom xaab ne rau xuas no na. Ne koj saib pwb ne, order koj laib ne, nyob rau xuas thib ob, nyob rau cud thib ob no ne, pwb pais xaib lawm yom. Ces cov zoo li no na yom, cov koj lab nis zoo yam cov no na ces txhob lib zoo dua na, vim rau qhov tias nws tsis xav txias na khoom xaab na. Koj saib nws me me ais nyob puag saum no na nws tsis ok os. Ces koj yuav siv no ces koj muab tab laj swb kiag los no yom kom koj pom tias ok. Koj pom tias qhov twg qhov siab, ib no, ib saum no siab qe, ok. Ces koj yuav siv ces koj saib qe no siab saum no siab tshaj plaws, ok. Xuas no kuv yuav siv xuas no ces koj siv os. Pwb, vam phim npaum los rau los rau hais pwb. Ne yog koj siv, thawj thawj los tsoo no ces koj lib rau ntej ces koj twb laib kam nprais rau xuas no lawm. Ces nws mam rov qab los, nws los ces yog tias tsis thaj lub xuas thib ib no li no ces nws rov qab nce lawm thiab. Ces koj saib los rau xuas thib ob no ces yog nws tsis dhau ces nws rov qab nce li os. Nws los tsoo ces koj laib order. Yog tias koj trade ntau ntau thib los yeej laib, tab sis mas nws yuav muaj tej xuas thiab ua nws kuj siv tsis laib, tab sis tej xuas siv laib ces nws yeej zoo li no lawm. Ces koj siv tus phim npaum ces thwm tias nws yog ib qho thiab ua zoo tshaj plaws na yom, pab koj xaab kam nprais tau npam tias yus muaj cud khaub uas zoo heev na yom. Tiam sis mas koj tseem ceeb ces koj tau tos xwb, thaum koj vam phim npaum no tas na, koj nis kav twb lib los txog no na, nqes los txog no ces koj vam mus rau los ces koj tos kom nws los txog no xwb. Ces yog tias koj maj dhau ces koj cas phim thiab, koj tsum tos kom nws los tsoo peb peb li no na yom, ces koj mam tawm. Ces yog nws dib khwb ces yog tias koj xav pim los koj pim kam nprais npam yus pho cai los yom. Ces tus phim npaum no xuam ntau yog neb rau qham npais xwb na. Lib rau qham npais ces nws yeej ok os. Qham xaus los yeej laib os, tab sis mas xuam ntau peb tsis tshua lib yom, peb tsis tshua neb lib rau qham xaus na. Ces tab sis ces yus lib npais ces xuam ntau thwm npais thiab lib npais ntau xwb. Tus phim npaum no yom, yog xav lib rau xaus no los yeej laib tib yam nkaus yom. Tab sis mas peb tsis tshua neb rau qham xaus ces peb siv yog trace, ces peb yog lib npais ntau. Koj saib no, koj tis coj high los rau low, ces koj laib xaus rau ob cum no. Ces xuam ntau ces koj siv li no xwb tus phim npaum no. Koj tsum paub khoom xab tias high low yog cum twg yog cum tiag na yom. Ces yog tias koj trade cov zoo li no na yom, ces tsis laib li os. Nws kuj laib thiab tab sis mas nws xiaj xiaj na yom, tej xuam zoo no na yom. Kom lab nis koj siv yog xuam no puas laib yom, low rau high. Xuam no yeej laib thiab yom, yeej laib thiab tab sis mas xuam ntau yom, tej xuam zoo no ces nws yuav tsis tshua ok heev, vim rau qhov tias nws muaj cum hauv no muaj ua kaj los khiav na yom. Ces yog koj trade ces xuam ntau tej cum uas nws lib, tab laj lib zoo li no na yom, tab laj lib mus los mus los li no ces koj siv tus phim npaum ces koj laib tawm dej ntau. Ces koj saib kom lab nis zoo yam tej xuam zoo no ces yus tsis zoo trade os, tsis zoo trade os, zoo no na yom, nws lib li no ces tsis zoo trade li os. Ces koj tsum tos kom nws lib thaum twg tab laj lib muaj ntsis los pev sideways no ces koj mam siv. Zoo yam cov cum zoo no na yom, koj xav kej rau cov kuv qhia no ces koj mam coj peb siv yom. Ho zoo yam no, koj mam saib tias ub low nyob qhov no high nyob qhov no, ib yam xuam no ne, xuam no ces koj siv cov low no, koj siv cov low mus rau high pwb ne. Ok, ces koj laib order npais nyob rau ob cum no. Ces tus phim npaum ces siv no xwb yom.